Ni ga. Jangan lupa subscribe kedai. Itu kita boleh enggau toke ikan salai ikan nama tu? Ikan belukang. Ikan belukang. Tu kema toke. Ikan belukang ke tau. Ikan sengulung. Kami menua itu mayuh toke kami itu mayuh nyadi toke salai. Nyadi tu meli orang nangkap. Berapa meli sekilo tu? RM5. Sekilo. Ini nuan meli tadi. Ni menua Bena Sulai. Ha, mana dia? Ke mana men? Tu baru gaga tadi nu nyalai tu. Ha, tu baru tu ke tu. Lama tu teka sayur ke? Tu nguji bisnes ikan belukang. Berapa ikan belukang tau? Tu ada nyadi salai. Oh, mai gat. Berapa harga? 20 ah. Sekilo. Kena ke jual ya. Kena kena nyual ya. Kira bungku-bungku kambu-kambu. Oh, dah pikir dulu mah. 20 ah. Kira ke mayuh mu untung tu nah. Kurang kena. Tak ada tembau kita nuduang ya. Proses ya sama ambil rangkai. Lak kia satu hari. Sari maneh ngantai ya baru ya rangkai. Temu baru enggau aku. Tau salai tadai tengantai ya. Ngantai rangkai. Ni ke? Jangan lupa subscribe kedai. Dia tu kita bertemu baru enggau toke salai siko dagei. Yang tadi laki iya, dia tu bini iya gai. Nyadi salai tu udah nyadi udah rangkai salai tu. Udah rangkai tau nulah? Udah. Dia tau kena ngadau ke dah? Tau ka buat ya. Ka buat. Aku dek kira ke boleh jual mah tau. Udah. Tu ka dudang gai batak akin tau laban menua jauh ngi tau. Ini penatai nulah? Dari Medan. Oh, dari Medan tau. Horas. Kalau Judika tau. Ini ke jako kita batak nganu ikan dah. Ikan meh. Ikan. Kalau jako batak menda dia. Orang ke ninga kena jako batak kita din. Semua batak nya benung Medan eh. Au. Teba jako Jawa enda ga ngam. Enda nemu dai. Tau bisi kurang mansa mimit tau nah. Pedau tau. Udah mansa andal nya. Hmm. Oh. Eh, kapan agi ka tanya meh salai. Au. Ikan nama tadi? Ikan tangan. Oh, si ikan bukai tadi. Ah, nya palak ya. Palak ikan tangan. Ah. Ah, nyin tuke jiko tadi dia tahu dah lari ya, tu bini ngadu. Tau mimik dah mansau tau. Oh, dah mansau ne. Oh, nya dah mansau. Tau bedau tau udah. Jadi ketinggal tau ka salai baru. Nanti rangkai agai. Ah, nyenda mansau. Ulih jual terus. Keni nyamai pendua tu. Salai belukang tu. Tau sup. Ti deka masam gulai de asam jawa mimit. Ba beri de cabai mimit ngam iya. Laban orang Batak sigi ka makai cabai Indonesia din. Laban bansa dek kin rindu makai cabai kin. Baka kitai ditu ga. Tai cabai ke dia balat enda ga pedas. Ada entu naka enda. Nya kerak nya. Ha. Kerak. Ha, ada dalam maliak ya.